The truth is running in our blood. The answers are lying here within. Tu jest Minecraft Exo, mikrofon widzę, że nie miałem poprawiony. A teraz nie gramy w Minecraft, tylko to jest moja seria, w której będę wam pokazywał właśnie mody. Po pierwsze, ten mod to jest more noc, czyli więcej nodów. Mamy chmurę, jak widzimy. Ale to nie o to chodzi. Widzę, że trochę się przereagowałem. Mamy już masło. Pokażę wam masło. Z rzeczy mamy amulet noca. Właśnie. Nie obserwuję tego moda, jest tak bardzo, ale widzimy, że mamy nowy miecz. I tutaj najsilniejszy jest ten. Tylko na kreatywie. To ze zwykłych najsilniejszy, już wam powiem. Bo to nie musi być po kolei. Ale to chyba ten. Najwyżej. To po prostu dodaje nam mod noce, zaraz pokażę wam. Właśnie tutaj je mamy. Mamy transporter do piekła. To działa. Tak jest, że się naprawdę jest trochę przycina, ale w blokach budowlanych nie znam takiego, nie dodaję. To tak. Transporter, nie wiem co dodaję jeszcze. No, mamy kolejny portal. Różne portale na tym modzie są, jak wiem. O! Pokażę wam. Jakie one są świetne, to ja nie wiem. Ale zrobimy tak. Zbroję, w nie ma świetnej, to diaksową. Stakniemy sobie. O, mam już przygotowaną. No, to dobrze. Po co ja to brałem? No ja nawet nie wiedziałem gdzie. Opa. I sprawdzamy. Idziemy po kolei. Tak. Noc. Zwykły ghost noc. Devil noc. Slender noc. Zombie noc. Dobra, nie, to sprawdźmy na końcu. Tam noc. Creeper noc. Saved noc. Ja to ich tu powkładam sobie. Maślany noc, to ja nie wiem. Tylko bateł to jest masło. Wither noc, co to jest? Wither. O, to. Mamy jeszcze anioł. Ktoś się tam mi tucze. Good noc. Squid noc. Pewnie w wodzie będzie musiał być. Corrupted Angel. Hell Spider. Piekielny pająk. Piekielny Creeper. Zaraz tam wejdziemy do portali. Najpierw pozdrawiamy wam Wielki Noc. Pewnie będzie zły. I Herobrine. No to będzie na pewno tu. No to tak. Włączam game mode. A nie. Zrobimy jeszcze jedną rzecz. Bo nie wiem jak co oni są silni. Hop. I tak. Game mode. Game mode. A, co jest? Nie mogę. Boże. Game mode 2. Nie, ludzie. Co ja zrobiłem? Nie wiecie. Dałem bez kodu. No, a teraz działa. Mówię. To tak. Pierwszym, który pokazuje jest Creeper. Oj, jaki wybuch. Ty! Większy niż zwykły Creeper. I dostajemy z niego Reaperowe ignot, nie wiem jak to się mówi. Kolejna postać, którą mamy, to jest Skeleton Noc. Będzie pewnie strzelał. A
A, nie puściłem go. To jest wolny. No to ja sobie tak postawiłam, zanim do mnie dojdzie ta łza. Chyba. Sprawdzimy. Chyba ma dużą wytrzymałość. Patrzymy, widzimy, idzie. A, będziemy dawać ręce. Dostaliśmy do niego ucho, aż 16 kości szkieletową i no nie wiem po co one są, zaraz wam sprawdzimy i powiem. To jest sprawdzanie modu. Noc. Czemu mam go tak zrobić? Ty jesteś zły? Ty jesteś zły? Dobra, noc. Mamy tutaj gość noc, duch. I bije, tak? Zobaczmy jego dymy. Więc nie wiem, bo zbroi mam, ale... Spada na 3 hity. Ghost I not. Mamy jeszcze diabeł noc. Au, podpalę mnie. No nie, bo cię spalę. Ja też mam. Mamy z niego... Po co te ignoty są? Ludzie, później wam sprawdzę i powiem. Slender noc. Ja nic nie zrobiłem, nie widzę. Time, set, day. No, awani mnie, może mnie zabije. Widzimy, że Slender noc uciekł gdzieś, nie wiadomo gdzie. Zombie noc. O, to rozsadził. A, działa nadal. Dziwne. Zombie noc. I jak wiadomo, mięso zombiaka i zombie Ignite. Takie mamy jeszcze. Tutaj już się takie będą robić bardzo złe. To mam tak, przyjazny noc. O, to jest ten. Mam. Masę. Anioł. Dobry noc. Patrz. Wielki. Au. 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 Nie. Nie zabije mnie. No. Piekielny creeper. Nie chcę sprawdzić jak wybucha. Ło. Zabiło mnie. Nie wiem, taką żółwą. Gdzie to bezpiecznie? Mi się tam nie zrenderował. I to coś spodziewam. Co to było? Nawet się nie wywaliło jajek, powiedz. No i nie ma jajek. Co da fejla. Jestem gdzieś z powrotem, to tak. Wysadził mnie taką dziurę, zrobił. Wszystkie jajka mi wybuchły, musiałam nowa. Tylko tym razem nie dam się. A jeden cios. Pewnie jak ten jest taki śmiech, pewnie szybko się kończy. Herobrine. Ło, jesteś. Jaki on szybki. Widzę, teraz tego nie zabrałem. Jednej rzeczy nie zabrałem, która się zwie. Golden Apple. A nie, widzę, jak jestem już tu, to widzimy, z łuków się nic nie zmieniło. Zobaczmy, co dopiero będą, jak będą te dwie. Game mode, dobra, jesteśmy. Nie wiem, po co mi teraz stał. Co wziąłem? Gdzie on jest? Dobra, uciekł. A on jest bardzo szybki, jak widzimy. Squid noc. Pewnie twarz ma noc. Czekajcie. No, jak on spada. I co dostaliśmy? Inksack. A, zapomniałem wam pokazać. Mamy tak. Nocika Or. Core. Car of Noc. In Herbrick. Tak było piekielne. Tak to wszystko wygląda. To tak. Teraz Corrupted Angel pewnie będzie zły anioł. Boż! Nie zły on, no jak Herobrine szybkość. To tak. Piekielny pająk. Nie bije?
A ja go lubię. Mamy jeszcze Wielki Noc, znowu, co ja wziąłem? O, padł na hita. To. Musiałem go przez przypadek wziąć, no to. Zombie Ignet. A to jest innego, Creeper. I teraz Bóg wezwany. Walka Bóg kontra diabeł z gazu. A! Gdzie on jest? Ty, gdzie on jest? Tu jest. Stój! Ale nie płyniemy dzień. Dobra. Czekaj! Sprawdź, na ile padnie. Bo mi się odwrotnie, jak być tak wysoko. No. Ludzie, no ja nie mogę. Chyba go zostawię tam. Ale jestem tu w Minecraft. Nie no! Dopiero dosłałem, już wyszedł. O, jednym hitem zrobił. Teraz się ścięło i dostaliśmy tak. Amulet noca. Part 2? To się czyta? Nie. Part 2. I notatkę. Której się nie da przeczytać. Ło, jak fajnie. A teraz idziemy, sprawdzimy, jak wyglądają obydwa światy. Tylko nie wiem, czemu ten portal się nie zepsuł. Jak stracił połowę. Jakieś magiczne. Trochę się przycięło znowu, właśnie widzę. No, 30 FPS jest tak mało, bo wyjście zacinam. Dobra, mamy. Jak wygląda piekło? Znaczy, ja wiem, jak wygląda na ten, ale tutaj piekło jest niebo. A to tak nie wyjdę z powrotem. Au. Au. Au! Co to miało być? Ale dzięki, wiecie. Tak, dzięki, wiesz. Czemu ja spadłem z nieba? Game mod 1. Ja tak przejdę, bo to mnie zrzuca. Gdzie to ja byłem, że tak spadłem? Pół kilometra. Nic nie widać. To już się zregenerowało? No tak. Co tak ciemno? Oj. Stałem coś. Gdzie ja jestem? Czemu spadłem pół kilometra w dół? O, tu właśnie. Przez ścianę. O, jesteś. Co to musiałoby być, ludzie? Łuk, miecz. Nie wiem, po co to wszystko brać, jakiś tak ten. Przydałoby się dynamik grać, bo tak to ciemno. Buty tutaj są. Buty. Nie są gdzie. Za to możecie mnie nie lubić, ale lubię już wszystko ułożą. No, prewizorka. Mod. Później nie wiem, jak wyjdę. Nawet jak mam ten jabłka, to one są hardowe, te creepery. O kuźwa. No to teraz to się zrobi do złego. Jo! Zdążyłem. Bo zobaczymy teraz, jaką dziurę wyszedłem normalnie. Taką. Jezu. Bo zapomniałem jednej rzeczy wziąć. Diamentowy ma 5. To ma 4. To nie jest takie dobre, ale jest takie jak ironowe. Po prostu. Czyli jest nic kamienia. Gdzie będzie? Game mode. Da. To trzeba jakoś wyjść. Creeper jest. No wybuchaj, no. Musimy wziąć ten do spełnia portale.
Skąd tylko znaleźć? No jest transporter. Teraz stąd wyjść. A to mnie do kolejnego biegu. I widzimy, Minecraft jest kresował. No to tyle ludzie z tego odcinka, no to pa.